Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 27. júlí er 7. sunnudagur eftir þrenningarhátíð. Þema dagsins er líf í skírnar náð. Í lexíunni segir Drottinn: óttast þú ekki, því að ég frelsa þig. Ég kalla á þig með nafni, þú ert minn. Í pistlunum stendur: vitið þið ekki að við öll sem skírð erum til Krist Jesú erum skírð til dauða hans. Og í Guðspjallinu segir Jesús: farið og gerið allar þjóðir að lærisveinum, skírið þá í nafni Föður og Sonar og Heilags Anda og kennið þeim að halda allt það sem ég hef boðið ykkur. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman: í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Þema dagsins er líf í skírnar náð. Skírnin er ekki nafngift, heldur eingöngu athöfn í kirkjuna. Þeir sem láta skírast eru á táknrænan hátt að merkja sig Guði. Og til að viðhalda merkimiðanum þarf að halda trúnni við. Í lexíunni minnir Guð Jesaja á að hann skapaði manninn og valdi sér þjóð. Hann sagði: ég myndaði þig Ísrael. Og Ísrael er samnefnari eða heiti, það er nafnið á þjóð Guðs. Við sem trúum á Guð erum öll innan þessa hóps, því Guð á aðeins eina þjóð. Guð segir að hann þekki okkur öll með nafni og hann verði með okkur hvað sem á gengur. Gegnum vatn og eld, súrt og sætt, því að við erum dýrmæt í augum hans, hann metur okkur mikils og elskar okkur. Textar spámannanna í Gamla testamentinu fjalla oftar en ekki það sem verður eftir okkar lífdaga. Eins er textan í dag. Vegna elsku Guðs á þeim sem fylgja honum, þá segir hann að hann muni láta lönd í lausnargjald til að frelsa sitt fólk, svo að það fái lifað í ríki hans. Og textin segir að í lok tímanna mun Drottinn safna saman öllu sínu fólki. Hann segir við Jesaja: óttast þú ekki, því að ég er með þér. Ég mun flytja niðja þína úr austri og safna þeim saman úr vestri. Ég segi við norðrið: slepptu þeim, og við suðrið: lát þá lausa. Komdu með syni mína heim úr fjarlægð og dætur mínar frá endimörkum jarðar. Sérhvern þann sem við nafn mitt er kenndur, því að ég hef skapað hann mér til dýrðar, myndað hann og mótað. Textin segir okkur að Guð á fólk út allan heim, í öllum heimshornum. Páll postuli skrifaði: af náð erum við hólpin fyrir trú. Trúin merkir okkur Guði, náðin fylgir trúnni og Jesaja skrifaði að Guð muni safna saman sérhverjum sem við nafn Guðs er kenndur. Þá rætist það sem að Jesús sagði: sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Játningin, já ég trúi, er mikilvæg, því þannig kennum við okkur við Guð og tengjumst honum. Páll skrifar í pistlinum að við verðum samgróin. En heyrum hvaða boðskap pistillinn ber okkur í dag, en hann er úr Rómverjabréfinu 7. kafla. Eða vitið þið ekki að við öll sem skírð erum til Krist Jesú erum skírð til dauða hans. Við erum því dáin og greftruð með honum í skírninni. Og eins og Faðirinn vakti Krist frá dauðum með dýrðarmætti sínum, eins eigum við að lifa nýju lífi. Fyrst við erum samgróin honum með því að deyja líkt og hann, eigum við líka að vera samgróin honum með því að rísa upp eins og hann.
Við vitum að okkar gamli maður dó með honum á krossi til þess að líkami syndarinnar yrði að engu og við værum aldrei framar þrælar syndarinnar. Dauður maður er leystur frá syndinni. Ef við erum dáin með Kristi trúum við því að við munum og lifa með honum. Við vitum að Kristur, uppvakinn frá dauðum, deyr ekki framar. Dauðinn drottnar ekki lengur yfir honum. Með dauða sínum dó hann frá syndinni í eitt skipti fyrir öll, en í lífi sínu lifir hann Guði. Þannig skuluð og þið álíta sjálf ykkur vera dáin frá syndinni en lifandi Guði í Kristi Jesú. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Páll skrifaði að við værum skírð til dauða Jesú. Hvernig eiga ungir í kristinni trú að skilja það? En skýringin er að vegna þess að Jesús dó og var reistur upp, þá verðum við sem trúum á hann líka reist upp. Við munum lifa þó við deyjum í jarðneskum dauða. En Páll talar dauða á meðan að við lifum enn. Tákmyndin á bakvið skírnina er að skola burt gamla hugafarinu sem er oftast kallaður maður og sagt að gamla manninum sé skola burt og nýr fæðist í staðinn. Þetta er líka útskýrt þannig að gamli maðurinn okkar deyi á krossinu með Jesú og nýr rísi upp. Breytt hugafar, nýr átrúnaður, skapar nýja persónu. Þannig hafi gamli maðurinn dáið og sá maður er þá leystur frá synd og mun lifa. Táknmálið er ríkt af hugtökum sem við þekkjum úr lífinu og sett fram til þess að reyna að auðvelda okkur að skilja boðskapinn sem er sannkallað fagnaðar erindi. Við lifum í heimi þar sem allt kostar. Ef við fáum eitthvað frítt, þá hefur einhver annar borgað fyrir það. Og það er einmitt þannig sem Jesús frelsaði okkur undan eilífum dauða og gefur eilíft líf. Hann greiddi gjaldið. Hann dó saklaus. Hann var sakaður guðlast. Þeir sögðu þú gerir sjálfan þig að Guði þó þú sést aðeins maður. Enginn nema Jesús gat gengið á þessari jörð án þess að syndga. Og margar frásagnir eru í Guðspjöllunum að hans hafi verið freistað. Margar snörur voru lagðar fyrir hann í því skyni að fella hann, en Jesús stóðst öll próf, en var dæmdur þó hann væri saklaus. Já, þema dagsins er líf í skírna náð. En áður en Jesús hóf starf sitt lét hann skýrast. Jóhannes skýrari færðist í fyrstu á undan og sagði, mér er þörf að skýrast af þér, en þú kemur til mín. Jesús svaraði honum, lát það nú eftir, þannig ber okkur að fullnægja öllu réttlæti. Með skírninni fengu viðstaddir staðfestingu á að Jesús er sonur Guðs. Andi Guðs kom í líki dúfu og rödd kom af himni sem sagði, þessi er minn elskaði sonur sem ég hef velþóknun á. Skírnin er tákn trúar afstöðu okkar og fermingabörn staðfesta trúar afstöðu sína þegar þau eru spurð á fermingadaginn hvort þau vilja hafa Jesú sem leiðtoga lífsins. Játningin setur innsigli á enni okkar. Innsigli sem segir að við séum frátekin börn Guðs. Því að innsiglið táknar eignar hlut. Í sögunni týnda soninn dró faðirinn innsiglis hring á fingur sonarins. Innsiglið táknaði hlutdeild í öllu því sem faðirinn á. Þannig var sonurinn viðurkenndur sem erfingi að eigum föðurins.
Við erum flest alin upp við þá kenningu að til þess að komast í ríki Guðs þurfum við að lifa eftir ströngum siðferðisreglum, því að okkur verði harðlega refsað fyrir öll afbrot. Kannski horfa menn til orða Jesú hann sagði, Mannssonurinn koma í dýrð föður síns með englum sínum og þá mun hann gjalda sérhverjum eftir breytni hans. Þessi umrædda breytni fjallar hvaða afstöðu við höfum tekið til Guðs, hvort við höfum trúna í hjartanu eða ekki. Því fyrir trúna erum við undir náð Guðs. Án þessara náðar fer enginn til Guðs, því öll höfum við brotið af okkur. Gefur það þá okkur leyfi til að synda upp á náðina? Nei, og ég segi að sá sem hefur Guð í hjartanu nýr maður og reynir hvað hann getur að brjóta ekki af sér. En komi það fyrir, þá iðrast hann þess. Iðrun það sem að Guð vill sjá, því iðrun felur í sér að viðkomandi veit að hann gerði rangt. Sá sem gerir rangt og iðrast ekki, hefur réttlætt rangindin fyrir sjálfum sér. Já, þemað líf í skírnar náð, en sjálf skírnar athöfnin breytir ekki persónunni, en það gerir hins vegar ákvörðunin að láta skírast þegar sá sem lætur skírast komin til vits og ára. Ungbarnaskírninni fylgir svo áminning til foreldra að þeir beri ábyrgð á að kenna barninu Guð og í fermingunni þegar börnin eru komin með sjálfstæðan vilja og skoðanir þá staðfesta þau trúna. Það trúin sem færir okkur náðina, setur innsiglið á ennið og merkir okkur Guði. Þessari trú þarf að halda við. Það auðvelt að gleyma sér í heiminum eins og týndi sonurinn sem mundi ekki eftir gæsku og góðvild föðurins fyrr en allt var komið í óhefni hjá honum. En hann gerði það sem að mörgum reynist óskaplega erfitt. Það var að viðurkenna vanmáttinn og brjóta odd af oflæti sínu og snúa aftur heim. Það alltaf hægt að rifja upp boðskapinn, endurnýja kynnin við Guð, ákveða að rækta sambandið, leggja traustið á hann og þiggja aftur náðina sem að var búið að gefa frá sér. Guð tekur opnum örmum við hverjum þeim sem snýr aftur heim. Fyrir marga verður trúin meira virði eftir erfiðleika. Guð verður sterkara haldreipi og traustið á hann einlægara og dýpra. Og þakklæti okkar vex þegar við skiljum loksins hvað náðin gerir. Hún yfirstrikun eða fyrirgefning á öllum jarðneskum afbrotum. Náðin gerur okkur ekki saklaus. Nei, Guð veit og viðurkennir að afbrotin áttu sér stað en fyrirgefur þau. Já, svo sannarlega Guð náðugur, miskunnsamur og kærleiksríkur Guð sem fyrirgefur misgjörðir eins og Davíð skrifar í sálmum sínum. Drottinn blessi þig og varveiti þig, Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni. Amen.